Didik TV KPM. Hai ngagai kita semua ke meda Didik TV KPM. Nama Rita semua, kami Syamira Nazir. Hari tu kita belajar bahasa Iban. Siapa pengajar ti begulai enggau kita? Ayo kita saksikan Profil Guru. Baik, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Selamat menonton sukses SPM 2021 Pecutan di mana pada hari ini kita akan sama-sama belajar mata pelajaran Bahasa Iban, sebuah mata pelajaran elektif yang kebanyakannya ditawarkan hanya di negeri Sarawak, Bumi Kenyalang. Dan bersama dengan kita hari ini seorang guru yang sangat berpengalaman. Kita ada Cikgu Daniel. Salam sejahtera Cikgu. Selamat sejahtera. Ya, nama Rita Cikgu? Mana? Mana? Kamu khabar baik maksudnya tu. Betul cikgu eh? Ya, ya, ya. Baik, ada hari ini cikgu akan menerangkan tentang teknik menjawab bahagi kertas satu bahasa Iban dan juga kertas Ya, dua. Ya. Okey, baik. Silakan cikgu. Saya kira cikgu pun sudah bersemangat nak terangkan. Silakan. Ya, okey. Terima kasih. Sama-sama. Okey, jadi selamat bergulai dengan aku. Pengajar Daniel. Berandau ke pasal bahasa Iban ungkup kertas satu ngau kertas dua SPM. Okey. Jadi serat tu aku ke berandau pasal format kertas ngau cara nyawut kertas serta contoh tanya ke berkawal ngau tanya persa. Okey, terubah tu kita medak kertas bahasa Iban kertas satu. Okey. Kod dia 6356/1. Okey, jadi itu kertas tinguji pengelandiak nulis. Jadi ungkup kertas satu kita bisi dua titik tanya, jadi keterubah atau ke bagi A tu ianya karang belalau. Jadi ungkup karang belalau kita bisi 35 minit nur nyawut. Okey, lalu mak ke diungkup ke ba tanya tu bisi 10. Okey. Jadi dalam tanya karang belalau kita dipinta nulis karang sepanjang 150 ngagai 200 leka jaku. Okey. Lalu bangsa karang ke ditanya ba karang belalau ianya karang berformat. Okey, jadi karang berformat tu yang kaum surat pekirum rama, surat rasmi, email, report, lica, jakub umur mayuh, kelikuah penemu, minit awam, dari dialog ngau berita. Okey, jadi nyok bangsa karang ke digagak ba karang belalau. Okey, jadi nama tak patut digagak bala nembiak lebuh nyaut tau ke nyedia kediri maya nulis karang belalau. Jadi keterubah kita patut merati ke tanya ngau pintak tanya. Okey, jadi baca dulu tanya ngau pintak tanya. Jadi udahnya kita patut medak format. Okey, format nitiah ke pintak tanya. Baik kenyak surat kini, report kini, tau ke format ia ke bukai. Okey. Lalu nangkan kenyak kita patut ngagak langkar karang. Jadi langkar karang tu digagak kita nitiah ke isi ke diberi dalam grafik, dalam gambar, tau ke dalam gram. Tau ke nama-nama utai bukai lah. Ke kena nyadi ke lalau lubah kita nulis karang tu. Okey. Jadi sepengudah kita tembuk nulis karang belalau, okey, kita patut nyerniah. Okey, bala nembiak patut nyerniah. Utai ku dah ditulis. Jadi karangnya tentu kia betul format. Okey. Isi ia betul, nitiah ke dipinta tau ke Utai ke diperati kitai dalam grafik uhh sepil jaku ayat gaya bahasa enggau penanda kaul penemu iya betul magang. Okey. Nyadi udah nya uhh kitai patut ngirau penyampau leka jaku. Okey, kirau penyampau leka jaku entara 150 ngagai 200 leka jaku. Enda tau panjai, enda tau pandak ari nya. Okey. Lalu leka jaku tauka penyampau leka jaku nya patut ditulis kitai ba baruh karang muak uh, ke kanan iya. Okey. Nyadi bekeni kitai ngira leka jaku. Okey. Bekeni kitai ngira leka jaku. Nyadi leka jaku ke dikira kitai seleka iya nya baka jaku nama tetap. Okey. Aa jaku nama tetap tu ambika chunto iya baka nama orang kini. Okey. Aa jaku turu, jaku turu aa chunto leka jaku nya apai indai. Okey. Aa jaku betandu okey. Okey. Aa jaku bekaling sebut sempama sulu jaku gela tauka pangkat. Nyadi semua raban jaku tu dikira kitai seleka magang-magang. Ah enda ngira penyampau pemanjai iya. Okey. Nyadi ungkup leka jaku bukai ke dikira seleka iya nya jaku penanda kaul penemu ke dikena kitai lebuh kitai nulis dalam karang belalau. Okey. Nyadi tu utai ke mesti dipeda kitai lebuh kitai nulis karang belalau. Okey, nama utai ke nyadi? Okey, tauka pengelemi ke nyadi lebuh nulis karang belalau. Okey. Nyadi keterubah iya utai ke nyadi iya nya karang tu limpang ari pinta tanya. Okey. Reti nya enda nitihka utai ke dipinta dalam tanya. Okey. Aaa baka iya salah isi tauka salah format. Okey. Iya ke kedua, karang tu enda dikerembai. Okey. Enda dikerembai reti nya isi iya aaa enda dikerembai aaa enda diberi chunto tauka enda diberi aaa simpul penemu ti senipak enggau isi ke udah diulih kitai tadi. Okey. Nyadi bisi mega sekeda kerembai isi tauka chunto tauka simpul enda nipak isi nya. Okey. Nyadi aaa tu meh siti ari pengelemi iya. Okey, nangkan ke nya utai ke nyadi mega aaa lebuh nulis karang iya nya paragraf karang tu enda menuku. Aaa reti nya aaa bisi sekeda nadai paragraf. Reti nya nembiak semina nulis siti aja paragraf. Okey, nyadi utai tu kala nyadi. Aaa kelimpah ari nya mega aaa bisi mega paragraf tu iya kadang-kadang nadai pemuka aaa tauka nadai penutup. Okey, nyadi tu ke aaa pengelemi bekaul enggau paragraf. Okey, nyadi ke nangkan ke nya iya nya pengelemi sistem bahasa. Okey, sistem bahasa tu baka penyalah sepil, aaa gaya jaku ke dikena, ayat, okey, aaa gaya bahasa, penanda kaul penemu aaa jaku dalam ke bisi dikena enti sema kitai ngena dalam karang belalau tu tadi. Nyadi aaa tu utai ke nyadi aaa lebuh kitai nanya aaa nulis karang belalau. Okey. Nyadi kitai ngelengka ke bagi keterubah, kitai meda ngagai bagi ti kedua dalam kertas satu iya nya karang. Okey, nyadi kertas satu ba karang kitai semina bisi diawakka 1 jam 10 minit dor nyaut. Lalu penyampau mark ke diungkupka iya nya 30 mark. Okey, pemanjai karang mesti lebih ari 300 leka jaku. Okey, nyadi ungkup ba karang tu, karang ke ditanya iya nya karang fakta, karang jurai, karang kenang, sarak enggau cherita. Okey. Nyadi ba senentang tu, nyediaka diri nulis karang, aku semina ngelansa tu aja laban tu udah disebut baka ke ba keterubah tadi. Semina ba bagi milih tanya tu, okey, kitai milih siti ari tiga iti tanya ke udah disediaka. Okey. Nyadi. Bekeni kita ngaga langkar enti karang karang kita bisi pemuka, kita bisi isi tiga iti, kita bisi penutup. Enti kita ngaga karang cherita, kita bisi plot, mesti bisi plot, bisi pun, kerembai, isu, klimak enggau penutup cherita. Okey, nulis pemuka kena kita ngepunka karang. Okey. Nyadi patut ditulis dalam siti Paragraf. Chara iya kitai meri reti, definition, rampa kenang, ngaga pelaba, belalauka sumber enggau penyadi pekara. Okey. Nulis penutup iya nya dikena kitai mantai ketuduh penemu diri senentang karang. Okey, gaya kitai paragraf penutup iya nya tulis siti paragraf kitai nyimpul tauka nanggam penemu senentang isi ke udah disebut kitai tadi. Okey. Sepengudah nulis karang, kitai baka ke tadi nyerenih karang, okey peda semua sepil isi salah kini tauka nadai. Okey, penyampau leka jaku kira mesti lebih ari 300. Okey, kitai ngira tiga garis keterubah. Okey, endur chara kitai ngira baru kitai ngira penyampau baris. Okey, dikena tentuka penyampau leka jaku. Okey. Pengelemi iya, okey, enda mereti ke topik enggau pinta tanya. Isi enda dikerembai, okey, reti nya nadai dikerembai isi nitih nadai kerembai nitih ke isi, nadai meri chunto nitih ke isi. Paragraf enda menuku, okey, nadai paragraf, sekeda paragraf tu digaga siti aja. Okey, nyadi siti agi pengelemi sistem bahasa nya penyalah sepil, jaku, gaya bahasa. Penanda ko penemu enggau nadai ngena jaku dalam. Okay. Jadi itu dia sedikit penerangan ringkas bagi cara menjawab ataupun format kertas satu di mana ada bahagian A dan bahagian B. Bahagian A murid diberi tiga pilihan tetapi perlu jawab satu soalan sahaja. Cikgu, kita ngetu tak lama. Okay. Kita berhenti berehat seketika, kita kembali selepas ini. Didik TV KPM. Kitai betemu baru hanya di Sukses SPM 2021 Pecutan di mana hari ini cikgu akan fokuskan tentang bahasa Iban iaitu mata pelajaran elektif yang kebanyakannya ditawarkan di negeri Sarawak, Bumi Kenyalang. Silakan Cikgu Daniel untuk kertas 2 pula. Okey, kita betemu baru jadi aku nampung kertas 2 ungkup bahasa Iban SPM kod 63 56/2. Okey, nyadi ba bagi kertas 2 tu kitai bisi 4 iti tanya ke bendar iya. Okey, nyadi kitai meratika tanya bagi keterubah iya nya tanya bekaul enggau sistem jaku. Nyadi ba tanya tu kitai diungkupka 40 minit endur nyaut. Okey, penyampau mark ke diungkupka ngagai bagi A tu iya nya 20 mark. Lalu kitai bisi tiga bansa tanya, okey, ngaga ayat, ngemetulka penyalah jaku tauka sistem bahasa, nukar, ngalih, nipak tauka nyambung ayat. Okey. Jadi keterubah tu kitai meda ngaga ayat. Nyadi ungkup ke ngaga ayat tu, bala nembiak patut macha adar tauka jaku padah ke diterangka dalam nama nya kertas tanya, okey, lalu peratika nama leka jaku ke bechelak tebal. Okey, leka jaku ke bechelak tebal dalam teks. Okey, nyadi ba senentang tu bala nembiak dipinta ngaga ayat. Okey, nyadi bisi lima iti ayat ke bendar iya. Ngaga ayat ti gramatis, okey, ke ulih ngayanka nuan meretika leka jaku, okey, ke dikena kitai ngaga ayat. Okey, nyadi pengelemi lebuh ke nyaut tanya tu, sekeda nembiak ayat ke dikena iya enda gramatis. Enda gramatis tu reti nya bisi penyalah leka jaku kini, penyalah sepil, enda ngena urup besai. Nyadi tu utai ke nyadi. Bisi sekeda mega ayat tu salah lalu enda ngayan kitai nemu reti leka jaku. Okey. Udah nya ngemetulka penyalah sistem jaku. Nyadi tanya ngemetulka penyalah sistem jaku baka tanya keterubah tadi patut macha adar ke diengkahka okey ba kertas tanya. Okey, lalu peratika penyalah sistem jaku ke bisi. Nyadi dalam tanya tu iya nanya dua penyalah sistem jaku. Okey, dua penyalah sistem jaku. Nyadi kitai ngiga penyalah sistem jaku ke diengkahka dia baka penyalah penambah, penyalah spil, penyalah guna jaku, penyalah jaku bukai, jaku turu kini nitihka pinta tanya. Okey. Jadi kitai patut ngemetulka sistem iya ke salah tadi. Okey, ba endur kitai ba saut kitai. Nyadi pengelemi iya, iya nya sekeda nembiak tu enda ngelala penyalah. Ah, enda nemu bagi penyalah ke di dalam teks nya. Okey. Lalu siti agi iya nya udah iya nemu penyalah tang iya enda nemu nama ke jaku ke betul. Ha, nyadi tu pengelemi nembiak ke nyaut tanya tu. Okey, nyadi tanya ke ketiga ba bagi A iya nya ngalih, nukar, nipak tauka nyambung ayat. Okey, uh, baka tanya ke tadi kita matut macha adar. Okey. Udah nya kalih tauka tukar tauka tipak tauka sambung ayat nitihka pinta tanya. Okey, nyadi sekeda tanya ambika banding baka kitai ngalihka ayat selama ngagai ayat tunsang. Okey, kitai nukar ayat aktif ngagai ayat pasif. Okey, jaku sebut ngagai jaku tusui. Okey, nipak ayat penerang enggau jaku tanya, ayat tanya tauka nyambung ayat tunggal enggau ngagai ayat turu. Nyadi tu bansa ke tanya ke ditanya ba bagi lumur tanya lumur dua tu. Nyadi bisi dua iti tanya ditu ke bendar iya. Nyadi nama pengelemi iya? Nama pengelemi ba nembiak? Satu iya nya enda nemu atur ngalih. Okey, sida enda nemu bekeni ke ngalih ayat selama ngagai ayat tunsang. Kadang-kadang sida iya saru ngalih ke baka ke nukar ayat aktif ngagai pasif. Nyadi tu entara pengelemi iya. Okey, ke kedua iya nya sekeda nya salah tanda bacha. Okey, kelebih agi ba jaku sebut okey ke mayuh ngena tanda bacha nyadi sekeda tanda bacha tu nadai di engkah ke nembiak. Okey. Okey, bagi ke dua iya nya bagi beri meretika teks prosa. Nyadi ungkup meretika teks prosa kitai bisi 45 minit nyaut ngundan 15 mark. Okey, iya nya kitai meretika teks prosa ngelala reti nya kitai ngelala penerang ke bisi dalam teks. Nerangka reti leka jaku, okey, tauka rambai jaku. Udah nya ngaga interpretation, ngaga reflection kini ke bisi ditanya dalam dalam tanya tauka bekeni kita ngaga kaul enggau tisih tauka pikir ba tikas ke tikas tinggi. Okey. Jadi meretika teks prosa, okey, kita patut macha adar, okey, arahan iya. Okey. Jadi peratika nama utai ke bisi dalam teks, okey, batang perkara ke dikenang dalam teks. Okey, udah nya kita nyaut tanya. Okey, nyaut tanya tu ngena ayat ti saut ti engkeman, ayat ti gramatis. Okey. Pengelemi iya, Okey, sekeda nembiak ke nyaut iya enda ngena ayat ti penuh. Okey, enda ngena ayat ti penuh. Udah nya bisi mega sida iya salah sistem bahasa. Okey, sistem jaku. Okey, udah nya nadai ngena tanda tanda bacha. Okey, nya sekeda ari pengelemi. Okey, bagi C, tanya ketiga iya nya meretika teks leka main enggau sempama. Okey, taga jam 25 minit ngundang 10 mark. Dua iti tanya, siti iya meretika teks leka main lalu siti da agi bekaul enggau sempama. Okey, nyadi baka ke tadi kitai patut macha adar okey saut ngena ayat ti gramatis tauka saut ti engkeman lah ngena ayat ti gramatis. Pengelemi tadi baka ke tadi lebuh tu sama bela nyaut meretika teks lebih kurang baka ke ba bagi B tadi. Okey. Semina aku enggai enda nyebut ba senentang iya ke tu senentang nyaut sempama. Okey. Kitai bisi dua tanya iya nya siti nya nipak sempama enggau penerang. Okey. Lalu siti da agi iya nya ngaga ayat ngena sempama. Nyadi ungkup ke nipak sempama enggau penerang iya nya kitai nulis sempama ti betul nitihka penerang ke udah diberi. Lalu iya ti kedua nya kitai ngaga ayat ngena sempama dikena kitai ngayanka kitai nemu reti sempama nya. Okey, pengelemi iya ba. Bagi eh, ke lumur A nya 2A iya nya nembiak enda nemu reti. Okey. Nyadi ba bagi B nembiak enda nemu reti siti lalu enda nemu ngaga ayat ngena sempama. Okey. Okey, nyadi ke penudi ba kertas 2 iya nya kedut penerang. Nyadi kedut penerang tu bisi diungkupka 25 minit endur kitai nyaut lalu diungkupka mak 15. Okey, nyadi kitai dipinta ngedutka penerang ari teks ke diberi. Okey, nyadi keterubah lebuh kitai macha, kitai patut macha adar, okey, lalu ngiga 5 isi. Okey, 5 isi ke beguna dalam teks. Udah nya nulis kedut kitai ngena ayat diri empu. Okey. Jadi bekeni kitai ngepun ke, pun ke kedut penerang ngena cara ngait ke pinta tanya. Okey. Udah nya kitai mesti bisi ngena penanda kaul penemu ba isi-isi ke bukai. Okey. Lalu ia ke penudi ngaga simpul penerang ngena ayat ke penudi. Okey. Jadi udah sebedau kitai nembu ke udah tembu kira penyampau leka jaku tentu ke enda lebih ari 100. Jadi cara kitai ngira baka kitai ke ngira leka jaku ba karang belalau tadi. Okey, pengelemi iya nembiak enda ngelala isi, okey, enda ngelala isi tauka nitih ke pinta tanya. Sekeda nembiak tadi semina nyalin terus ayat. Okey. Lalu bisi mega sida iya nulis kelalu panjai ari 100 leka jaku. Okey. Itu format untuk kertas 2, cikgu eh. Ya. Di mana kertas 2 murid perlu menjawab ke semua soalan. Tiada lagi pilihan bagi bahagian A, B, C dan juga D. Kena jawab semua tapi ingat ada juga format yang tertentu. Jangan nulis lebih ari siti paragraf. Kena tengok kat situ juga. Baik, kita berhenti berehat lagi sekali cikgu. Kita kembali selepas ini untuk lebih banyak perkongsian daripada Cikgu Daniel. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Kembali kita dalam Sukses SPM 2021 Pecutan di mana hari ini kita belajar tentang bahasa Iban. Agi hidup, agi ngelaban. Itulah semangat perjuangan yang kita nak terapkan terutama sekali di dalam peperiksaan. Baik cikgu, kali ini cikgu nak sentuh pula tentang contoh tanya enggau saut, iaitu contoh soalan dan juga contoh jawapan. Silakan Cikgu Daniel. Okey. Jadi kita nampung baru perkara berkaul enggau contoh tanya enggau saut ungkup kertas 1. Okey, jadi keterubah kita medak tanya ungkup karang belalau. Jadi tu contoh tanya, okey. Jadi aku maca dulu contoh tanya. Nuan dipadu ke meri licha maya gempuru gerempung apai indai enggau pengajar di sekolah kita belalau ke topik tanggung pengawa apai indai dalam pelajar sekolah anak. Tulis siti licha belalau kisik di baruh tu pemanjai karang nuan entara 150 ngagai 200 leka jaku. Jadi ungkup ke tanya tu bisi kita sudah disedia ke lalau bisi grafik tu nama isi ke patut dikena. Okey. Jadi lebuh kita maca tanya tu, okey, perkara keterubah kita mesti nemu nama format ke diminta. Jadi format ya kita meda ditu kita dipinta nulis licha. Okey. Licha berkaul dengan nama topik ya. Tanggung pengawa apai indai dalam pelajar sekolah. Okey. Jadi dua perkara. Lalu siti lagi utai ke mesti dikingat kita ianya pemanjai ya 150 ngagai 200 leka jaku. Okey. Lalu ke penudi ianya kita mesti nitiah ke isi ke udah diberi tu. Jadi bisi tu mah perkara ke patut diperhati kita lebuh kita ngaga karang belalau. Okey. Jadi ditu aku dah nyedia ke contoh format contoh namanya paragraf lebuh kita nulis paragraf pemuka. Okey. Jadi buat pemuka laban tu tadi licha, okey. Jadi kita meri jakuk tabik basa, okey. Jakuk tabik basa terubah meri terima kasih hangge MC. Okey, udahnya jakuk tabik basa ungkup orang ke bisi nguluk pengawak, okey, ke bakal ke dalam tanya tadi. Okey. Udah nya kitai madahka pengasai ati. Okey, tu iya kitu ke tu orang ke angkat kitai bejaku tu ngagai tu semua orang ke bisi datai. Okey. Tu kitai ngayanka asai ati. Okey, lalu tu iya tadi topik kitai. Okey. Jadi bisi empat perkara ke tau ditulis kitai ba pemuka. Okey. Okey, jadi tu chunto isi. Chunto isi ke belalau ke grafik ke udah ditulis kitai tadi. Dipeda kitai dalam tanya. Jadi lebuh kitai nulis isi, kitai enda tau ngena kelalu panjai. Okey, kelalu panjai tauka kelalu mayuh ayat. Chukup enti kitai nulis ngena dalam empat iti aja. Okey, laban enti kelalu nulis panjai lagi, karang kitai kelalu panjai. Okey, nyadi keterubah ba ayat keterubah naka tu, okey, tu dikumbai kitai ayat isi iya. Okey, ayat topik. Udah nya nangkan ke nya ayat ti kedua, iya ke nya ayat kerembai kitai. Okey, naka tu. Okey, lalu ke ketiga nya ayat chunto. Tu. Okey. Nyadi tu ayat chunto, iya ke penudi tu. Simpul kitai. Nyadi, empat pekara tu mesti bisi lebuh kitai ngaga paragraf isi ayat. Ayat isi, ayat topik, kerembai iya, chunto enggau simpul. Semina kitai enda ulih nulis panjai. Okey, kitai enda ulih nulis panjai laban kitai bisi tatak ba penyampau leka jaku. Okey. Nyadi ke penudi tu iya nya penutup. Okey. Aa enti semua dalam licha aa kitai puah ninga orang bejaku kini. Okey. Aa jaku tu dikena kitai nyurut kediri. Okey. Aa dalam licha tu mega kitai anang mantai ke isi baru. Okey. Nibuh mantai ke isi baru. Aa kitai tau mantai ke pengarap ati kitai. Nama pengarap ati kitai. Okey, aa tu jaku kena kitai nyurut kediri. Nama pengarap ati kitai iya nya baka tu tadi iya nya pengawa okey nyengulaka anak tu tadi ukai semina ba pengajar tauka sekula tang mega apai indai. Okey udah nya ba paragraf ke penudi tu nya kitai minta minta ampun ti semua jaku kitai tu bisi enda nyamai didinga lah. Okey. Nyadi tu ke penudi sebedau kitai meri terima kasih. Nyadi tu chunto baka ni kitai nulis paragraf licha. Okey. Okey. Nyadi tu tanya ba bagi B iya nya tanya karang. Nyadi adar iya tulis siti tulis karang pasal siti ari pekara di baruh tu pemanjai karang nuan enda kurang ari 300. Okey. Enda nyamai didinga lah. Okey. Nyadi tu ke penudi sebedau kitai meri terima kasih. Nyadi tu chunto baka ni kitai nulis paragraf licha. Okey. Okey. Nyadi tu tanya ba bagi B iya nya tanya karang. Nyadi adar iya tulis siti tulis karang pasal siti ari pekara di baruh tu pemanjai karang nuan enda kurang ari 300. Okey, tu adar adar ya. Okey, siti. Okey, semina ditu aku nyediaka siti ja tanya, kebenaran bisi tiga iti ah. Lalu tu penyampau leka jaku. Okey. Jadi enti tanya tu ah, tanya tu iya nya penyampau jelu siga ti nguan kampung majak mimit semimit. Ah, ninting taun pejuraika kebuah pekara tu nyadi. Jadi utai ke dipinta iya nya Kitai berandauka kebuah pekara tu nyadi peguah nama tu bekaul enggau jelu ke majak mimit semimit. Okey. Okey. Nyadi tu chunto kitai nulis paragraf. Okey. Kitai tau ngaga paragraf kitai nyeritaka pasal kampung. Okey, ukai terus masuk ngagai jelu. Okey, udah nya baru kitai ngaitka iya enggau jelu. Tu tadi kampung ti kitai meda tu, ah kampung nama kebuah kayu kaut ah kaul kampung enggau jelu iya nya iya nyadi habitat sida tauka endur diau jelu. Okey, ah udah nya ah tu utai jelu, nama utai ke nyadi ba jelu endur sida idup ngiga pemakai. Okey, ah udah nya ah kitai tau ngaga tanya baka tu. Ah sebedau kitai ngagai isi. Okey, kitai nanya. Ah. Nama kebuah jelu tu majak mimit semimit? Okey. Ha, tu chunto isi. Okey, jadi ba ayat keterubah okey, iya nya ayat isi. Okey, aku ngena ayat ke mudah. Ha, isi tu dingkah ku ba mua dulu. Taja pa kitai bisi uh, mayuh chara baka deduktif tauka induktif kena kita nulis paragraf isi. Aku mena chara ke mudah ngambika nyamai diterang. Okey, nyadi tu ayat isi. Okey, udah nya udah nangkanka ayat isi, kitai mesti ngaga pejurai iya tauka kerembai isi. Kerembai isi um, baka nya taja pan pengawa tu nyadi siti ari penatai bisi menua tang iya mai empas kena manah ngagai pengidup siga. Pengawa kereja batang tau ngujungka habitat jelu siga lenyau ketegal kampung ti dikeruga lalu sekeda kayu ditebang. Jelu siga deka merinsa ngidup diri enggau pengelenyau habitat sida ari pengawa dikereja mensia ngujungka sida tusah ngiga pemakai sereta beranak betesak. Okey. Aaa bisi mega jelu mati ketegal pekara bukai. Okey, sekeda jelu reti nya aaa ba tu sekeda jelu tadi punas laban aaa nama nya habitat jelu tu dikeruga mensia. Okey. Aaa pekara tu nyadi kebuah jelu siga majak kemas lalu ngujungka Jelu tau punas. Reti nya dalam tu bisi kerembai, bisi chunto, bisi simpul kitai. Okey. Okey, ke penudi iya nya paragraf penutup. Nyadi paragraf penutup ti tadi baka kena kitai nyimpul ke nama penemu ke udah disebut kitai ba isi. Okey. Aaa nyadi tu iya, iya nya nya alai dikena nyimpul ke penemu. Okey, kitai bisi Penanda kaul penemu tu, okey, uhh pengidup siga tentu ukai semina majak mimit tang punas enti kitai nyaga enda nyaga jelu enggau manah. Okey. Dalam tu mega tadi aku udah bisi nyebut kitai patut ngena jaku dalam chunto iya lelang midang uhh tu tu mega bisi tau dikena kitai ditu. Reti nya dalam uhh nyaut tu mesti bisi jaku dalam. Okey. Ha, jadi tu siti ari resipi uh, nama nya ke patut bisi lebuh kitai nulis sekarang. Okey. Jadi Baik. Selesai cikgu? Ya. Ah, itu dia ah, cikgu bagi contoh soalan bagi tanya karang belalau dan juga contoh tanya karang. Kedua-dua ni apa yang Mira perhatikan perbezaan daripada leka jaku dia. Betul tak cikgu? Ya. Ataupun patah perkataannya lah berbeza kan? Baik cikgu, kita berhenti berehat seketika. Selepas ini cikgu nak kongsikan pula contoh soalan dan jawapan bagi kertas 2. Anda di rumah jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Kembali kita dalam Sukses SPM 2021 Pecutan di dalam Bahasa Iban. Cikgu, untuk kertas 2 pula, silakan cikgu. Okey. Kitai nampung enggau bagi ti kedua, chunto tanya enggau saut kertas 2. Okey, nyadi keterubah tu kitai meda tanya ba bagi A. Nyadi tu chunto tanya ba ngaga ayat. Okey. Nyadi dalam tu bisi adar iya bacha genteran teks di baruh tu enggau silik. Udah nya gaga ayat ngena leka jaku ti bechelak tebal ba teks dikena ngayan ke nuan nemu reti leka jaku nya. Nuan enda tau ngubah leka jaku sereta enda ngena leka jaku nya nyadi jaku nama tetap tauka jaku sempama. Nyadi tu adar iya reti nya kitai diasuh ngaga ayat. Okey, ngaga ayat ngena leka jaku ti bechelak tebal. Okey, bechelak tebal dalam teks. Lalu ayat nya mesti ngayanka nemu reti leka jaku. Okey, siti gi kitai enda tau ngubah. Okey, enda tau ngubah leka jaku nya. Okey, jadi tu chunto ya. Kebenar tu diambil ke ari teks tang aku ngambi siti ayat aja. Okey, kitai ngembuan tanggung pengawa, kita ngembuan tanggung pengawa kediri empu dikena nan ke penyerakup raban bansa. Okey. Jadi dalam ayat tu leka jaku ke bechelak tebal iya nya tanggung. Okey. Leka jaku ke bechelak tebal iya nya tanggung. Erti iya sebedau kitai ngaga ayat, kitai mesti nemu nama erti tanggung. Jadi tanggung tu erti iya angkat. Okey. Jadi aaa chunto kitai ngaga ayat. Okey. Jadi ayat ke betul tauka ayat ke bulih dua mak iya nya beketu Sarah enda ulih Sarah nya enda ulih aku tanggung. laban kelalu berat. Okey, nyadi ba ayat tu kitai betul udah ngena leka jaku tanggung. Okey, nyadi ayat tu mega taja pia nadai terus madah ke nuan nemu reti tang ditu iya bisi nyebut pekara tu sarah tu kutak kayu tu mega kelalu berat. Reti nya bisi bekaul enggau utai ke ditanggung. Reti nya kitai udah nembiak udah nemu reti. Okey, chara ngena leka jaku. Okey, chunto kitai ngulih ke bulih mak satu. Reti nya enda tulih ke mak penuh. Okey. Bup nya udah aku tanggung. Okey. Ditu tu nadai nadai kitai nemu reti tanggung. Okey, laban iya nadai nyebut utai ke nama utai ke tanggung. Okey. Tanya iya ke tu, okey. Ditu tadi ditanggung ba ayat tu guni lada ba ruai udah ditanggung aku. Jadi ungkup ke beketu tu salah. Okey. Laban iya kitai bisi nambah leka jaku. Okey, kitai meri penambah. Nyadi enda tau meri penambah nyadi ayat tu beketu salah. Okey, lalu ke beketu mega okey tanggung. Tu nunda iya ke ba atas tu tadi iya ngena tanggung pengawa. Reti ditu pan tanggung ditu ukai reti iya angkat. Okey. Nyadi tu pan salah mega. Okey, nyadi peda ba tanya ke kadang-kadang tanya tu diambi ari jaku turu iya ngambi seleka aja. Okey. Jadi enti nuan ngaga ayat nya ngena dua leka, nya ngujung ke nuan tu salah baka tu. Okey. Okey, kitai meda tanya ti kedua. Tanya kedua nya kitai ngelala penyalah lalu ngemetulka penyalah. Okey, ditu iya penyalah penambah enggau penyalah guna jaku. Okey. Tu mega ditanya dalam teks. Aku ngambi siti ayat aja. Datai ba sungai siti sida lalu ngetu ngelelak. Bisi sekeda sida mulung batu. Okey. Kerangan ba sungai laban deka dibai pulai. Okey, ditu tadi bisi penyalah satu, salah penambah ngelelak. Nyadi patut iya belelak saut iya ditu. Lalu siti gi salah guna jaku mulung patut iya ngumpul. Ngumpul. Okey. Nyadi mulung tu kitai ngambi utai ke labuh. Okey, batu tu endang udah ba tanah. Okey. Okey, iya ke ketiga, iya nya tanya ke ketiga bagi A iya nya macha bacha genteran di baruh tu enggau silik udah nya tukar dua iti ayat aktif ti bechelak tebal ngagai ayat pasif. Okey, ayat aktif ngagai ayat pasif. Okey, jadi sebedau kitai meda ayat aktif enggau ayat pasif, kitai nemu dulu nama utai ke dikumbai ayat aktif. Okey, ayat aktif tu ayat ke ngundan jaku pengawa, okey, ke ngemeratka subjek. Okey, jadi ayat pasif, ayat ke ngundan jaku pengawa tai iya ngemeratka objek. Okey. Nyadi tu ke dichelak tebal sida ngukir terabai dikena ngayanka pengangkun ati ngagai waris pesaka bansa. Okey, reti nya kitai nukar. Keterubah iya kitai ngiga subjek. Nyadi enti nembiak patut nemu ni bagi subjek. Reti nya tu subjek, tu jaku pengawa, tu objek. Okey. Nyadi lebuh kitai nukar iya, okey, objek mesti dibai ke mua. Okey, reti nya baka tu tadi. Objek dibai ke mua. Tu jaku pengawa ditukar kitai ba penambah di, diberi penambah di. Okey, nyadi ditu tadi subjek. Okey, objek jaku pengawa tu subjek. Okey, nya chara kitai nukar. Nyadi penerang tambah bukai nya dingkah kitai ke belakang. Okey, enti kitai nyawa beketu, kitai tulis ke dua mak. Okey, ti beketu tadi nama penyalah tu kitai enda tulis ke nama nya dua mak. Okey, terabai diukir sida, okey, tu penyalah iya. Enda diubah iya S besai ditu, huruf besai. Okey, nyadi tu sigi salah tukar. Okey. Tu chunto tanya mereti ke teks prosa. Okey, tu kerat prosa ke diambil aku, aku enda macha iya habis. Okey, bacha enggau silik genteran teks tu udah nya saut semua tanya. Okey, semua tanya ke selalu iya tanya dalam 6 tauka 7 iti. Okey, 16 mark. Okey, tu chunto tanya enggau saut. Okey, tu tanya satu nerang ke reti leka jaku merarau. Okey, enti kitai nyaut beketu. Ah makai tengah hari okey kitai tulis ke dua ah, satu mak. Okey. Ah tu chunto madah ke kebuah okey bekeni kitai meri ah bulih ke satu dua mak. Okey kitai madah ke ah, nyaut nitih ke dalam teks lah. Okey nyadi enti kitai nyaut enda ngena ayat penuh kitai bulih satu mak baka tu. Enti saut salah nya kusung lah. Okey. Okey. Tu chunto ke uh, ke ketiga tu tu ke terang kundar. Okey, laban tu tiga mak ba penemu nuan terang ke pengawa tanggung pengawa apai indai meransang anak besekula. Okey, cara kita nyaut ditu, okey, kita mesti meri penerang tambah. Okey. Jadi ditu tadi saut ya, penerang tambah selalu ya bisi mai leka jaku tu. Ah, tu. Dikena kitai meri penerang tambah ngagai ngagai saut kitai. Amat dalam tanya tu iya nadai madah. Okey, tai kitai mesti uh, meri tu ngambi kitai tulis ke mak tiga. Iya ke nadai penerang tambah, kitai semina bulih mak dua beketu. Okey. Jadi tu ke mak satu lah. Okey, enda baka enda ngena uh, namanya huruf besai. Okey, tauka nadai tanda bacha. Okey, uh, tu ungkup teks leka main. Jadi tu tadi pan nyau ke baka ke mereti ke teks aku semina ngelansa. Okey, uh, tu nerang ke reti rambai jaku. Okey. Ni buah aku nerang cara nyaut tu lebih ke sama ngau baka ke nyaut nyen tadi. Okey. Tu pen sama yang ketiga mak baka nyen tadi. Kita ditu tadi bisi ngena jaku laban. Okey, kena kitai meri penerang. Okey, iya ke bukai tu sebaka enggau cara kitai ke diberi mak satu enggau dua ba mereti ke teks prosa. Okey, semina aku enggai nak nyebut tu senentang sempama. Okey, laban tu bedau bedau diterangka tadi. Okey, selalu tanya diberi situasyen baka tu, baka tu chunto randau. Okey, jadi kitai dipinta meri sempama. Okey. Jadi pengelandik tu bepanggai ba nembiak empu laban udah diajar ba sekula selalu iya dalam hari pun Sabtu, hari pemberi pan udah belajar ke sempama datai ngagai pom lima. Okey, jadi naka ulih kitai ngingat ke sempama. Okey, kitai semina madah ke reti sempama begitu. Sempama begitu, padah ke aja. Okey, tulis ke aja. Lalu iti kedua tu iya nya ngaga ayat. Okey, ngaga ayat ngena sempama. Okey, lalu ulih ngayan ke reti. Okey, baka tu kitai tulis ke mak dua. Jadi enti kitai enda ngena ayat ti penuh baka tu, kitai tau tulis ke yak mak satu aja. Okey. Okey, iya ke penudi iya nya kedut penerang. Okey, ba kedut penerang tu kitai diberi teks, okey, bisi teks siti, udah nya ngaga kedut iya. Okey, kedut iya tauka utai ke dikedut peda kitai ke bechelak tebal ditu. Tu utai ke dibinta ba tanya. Okey, tu chunto teks iya, lalu siti agi kitai enda tau lebih ari 100 leka jaku. Okey. Tu chunto teks lah. Okey. Tu chunto kitai nyaut ayat keterubah kitai mesti ngait ke enggau pinta tanya tadi. Dingkah kitai ba isi yang keterubah. Jadi tu ke ayat ke bukai nya tu isi kedua. Okey, tu isi kedua. Tu ketiga, tu penanda kaul penemu kena kitai. Tu keempat. Okey, tu ke lima. Lalu kelima tu mesti dikena kitai nyimpul, digaga kitai ba ayat ke penudi. Erti nya kitai ngaga kedut penerang ngena lima iti ayat aja. Okey, lalu kira penyampau leka jaku tulis ba baruh tu. Okey. Jadi jadi aku tu tadi munyi ku utai ya, semina bekunsi anak penemu. Okey, baka adat berumah betuntung temetung, adat bumai betangkup punjung, adat ngasu bebagi semeliung, adat napang bekunsi rintung. Artinya aku tu bebagi naka ulih penemu aku bekunsi enggau kita ke ngambi peresa, ke lalau ke enggau kita maya nyaut peresa. Jadi arap ke kita mujur. maya nyaut peresa ti ka datai. Wah, itu dia Cikgu Ahiri dengan sebuah pantun yang ada makna kan, iaitu semoga semuanya maju jaya lah dan harapkan perkongsian dan juga segala teknik yang cikgu kongsikan tadi memberi manfaat kepada anda. Harapkan mujur ngagai semua. Semoga kejayaan milik anda semua. Kita jumpa lagi di lain waktu pula hanya di Sukses SPM 2021 Pecutan. Bye! Didik TV KPM.